Ha? Kumusta ang school? Teacher? Unsa may gingon ni teacher? Unsa? Ano, water? Anak ko sama na siya naman ka star. Very good, ka? Wow, dagan man star. Oh, very good din na ang bibi na mo. Wow, very good. Very good, ka dito sa school. Very good, ka dito sa school. Unsa pa niya yung gikuan sa school? Nagunsa man mo sa school? Oh, unsa man yung gitudlo ni teacher? Unsa gitudlo ni teacher? Ayun, katito biya na, Tito Alex biya ni ng guitar. Gikan sa Canada. Oh, kana. Oh, bibi. Gina, kumusta man ang kuan? Unsa man yung exam ganiha? Kana? Dili ba ganiha sa teacher ba? Oh, unsa man yung gikuan? Study ganiha. Oh, study. Ha? Unsa man? Unsa man yung sa situra? Unsa mo sinagkopya na? Kumusta naman? Ni teacher? Oh, unsa man gitulo ni teacher? Suwat. Unsa man yung gisuwat? Ate. Gawa sa ate. Unsa man yung teacher niyo sa unsa pa jud? Yung smile. It's yours lagi. Unsa man? Unsa yung ikuan sa teacher? Unsa yung study ni teacher? Ha? Unsa man? Sa may lain? Sa may uban? Nagsuwat, nag-write, sa pa jud inyong gibutang. Ha? Circle. Nag-draw mo circle. Wa mo nag-color. Mag-color mo. Color. Nag-draw mo og line. Unsa man to inyong gising? A horse inyong draw. Oh, draw na horse. Ang anak di ay inyong gi-draw. Unya, unsa pa jud katong nagsing mo? Nakatungog mo ko nagsing. Sa man yung sing. Unsa man yung gising? National anthem. Oh, flag ceremony. Flag. No, nag-flag mo? Nag-flag? Unsa pa? Unsa pa man? Unsa pa man inyong what? Sa school? Wala na di ay. Wala na. Kinsa may nagkuha nimo? Si ate? Ate Rosalie. Oh, ate Aling. Nagkuha nimo. Kinsa may nag-birthday ganiha? Happy birthday. Kinsa man nag-birthday? Birthday ni baby dili, birthday ni imo man classmate nag-birthday, kinsa man? Classmate ko nag-birthday man, kinsa man to? Tago? Ayaw lang tago. Ano mahadlok ka na monster? Ha? Dili. Oh, dili. Gilingkod lang. Lingkod sit. Sit lang sit. Sit kay interview pati ka sit. Sit? Oh, sit na sit down. Sit down. Very good. Oh. Teacher, unsa may unsa man ka ni teacher? Unsa may gituto ni teacher nimo? Ha? Sige to sa teacher. Sige to ni teacher. Ayo no. Dili ha may sakit. Sige ina, bye-bye. Bye-bye na. Ayaw lagi ana. Ayaw na.
Ay na, bye-bye, bye-bye. Psst, bye-bye. Diri oh, diri sa tubang. Na, bye-bye. So, na that's all. Na that's all. Thank you. Take care. Take care dayon. Na take. Na, please subscribe. Uh, and comment and like. Bye-bye. See you. Very good. Clap, clap. Una kailan isulti? Bye-bye.